Ua los nag tiag tiag, hnub no peb tuaj mus hlais nplej ntawd los los nag. Los los nag los hlais li tias nplej daj daj lawm, nplej yuav los lawm thiab nws fab heev li. Cov nplej tseem ntau, cov nplej sua. Fab tiag tiag hnub no, hnub no los nag loj tiag hnub no. Tab tom pib hlais nplej zaws na, tab tom pib hlais. Tiam sis los nag, pib hlais zaws na. Tab tom tuaj txog tim teb no, sis mas los nag tiag. Los nag los yuav hlais li. Nag loj tiag tiag tim no, dej paug ntawm peb no los me ntsis. Dej paug. Nag loj tiag tiag no, lam hlais li xwb. No na, cov no yog nplej na, peb twb hlais nplej, nej puas tau hlais nplej? Hlais tas li no na, txog lub caij ua teb lawm. Xyoo no ntuj tsis pab li, leej twg daim qeb teb nplej los tsis puv li na xyoo no. Tsis muaj neeg ua li, tsis muaj neeg luaj li, nplej thiab nroj mas loj yam nkaus, loj sib luag zos li na. Tim no yam nkaus li os, tim no yeej yog nplej thiab nroj sib luag zos li. Rau peb cov los yam nkaus thiab cov, cov mas tshaj lawm peb tseem nquag zog. Cov yam nkaus no peb tseem nquag zog, ces peb cov tseem fab zog lawm cov thiab saum roob saum. Saum ces yeej tsis pom nplej no, pom nroj ntau. Nplej cov liab liab no, nroj yog cov ntsuab ntsuab ntau zog no. Ntuj tsis pab li, ces nplej tsis puv zoo li. Fab tiag tiag na, fab tshaj plaws li. Nplej los tsis zoo li thiab ces ua rau ci tsis xav tuaj ua li na. Nplej ces li no na. Tag kis no los los nag tiam sis mas tam sim no tshav kub tiag tiag li. Xyov niag ntuj no ua cas li, pes zoj kub pes zoj tshav li no. No puag tim ub na. Rov qab hlais nplej dua na. Teb chaws tom siab toj qes nce toj tiag tiag. Tim no na, puag tim no qhov tes tim no, fab kawg thiab. Tsis muaj kev pais li. Tiag li na. Tej lub zos sab tim no lub zos, roob loj tiag tiag, zoo nkauj no. Tag kis no los los nag tiam sis tam sim no zoo li kuj tshav, kuj khaij zog rau tag kis no. Ntuj no mas tshav kiag los nag kiag na. Tim no yog tim zos no, tim no yom. Tim zos. Ua tau nplej fab, tsis muaj tsev nyob li. Peb cov nplej zoo no xyoo no, xyoo no tuag tag li. Tshuav qhov me no saum tiam sis mas tuag tag li. Ces fab fab tas zog li, ua los zoo li yeej tsis pab li ces tus ua peb zoo ces ua tsis tshua zoo. Fab tiag tiag, thib txawj yog fab tshaj plaws kiag. Xyoo no lub ntuj tsis pab li, ua teb los tsis tau noj li. Tag kab me no tod, tshuav qhov no puag saud, puag saud, puag saud, ntej me ntawd, tag nrho no saud, puag saud, hlais kiag no saud ntawd, puag saud no, mus txog puag saud lawm kuv mam li thaij rau peb saib ntxiv na. Zoo nkauj heev txog saud, txog saum saib lawm puag nram no zoo nkauj heev na.